Tetabuhan angklung salami puniki akéhan katelebang anak lingsir. Antuk punika akéh pangupaya kalaksanayang sajeroning nglestariang kesenian puniki. Sakadi antuk nglaksanayang lomba tetabuhan angklung mabarung sané kamiletin para yowana. Tetabuh angklung ketahipun ngirangin pamargin upacara pangabénan utawi pitrayadnya. Nanging malarapan antuk parikrama utsawa merdangga angklung kebyar, Pemkab Buléléng mautsaha nangiang malih tetabuhan angklung pamekas ring para yowana. Antuk tetabuhan angklung kebyar kreasi prasida raris ngibur krama. Parindikan puniki nyihnayang yéning tetabuhan angklung prasida taler ngedautin manah krama sakadi ring kawéntenan gong kebyar. Suara sané ngulangunin napi malih kategepin sesolahan, sayan ngedautin manah penonton. Angklung Buléléng matiosan sareng angklung ring Bali Selatan. Angklung ring Buléléng nganggén nenem kantos kutus bilah gamelan, saha ring Bali Selatan wantah madaging petang bilah gamelan. Silih tunggil seniman Buléléng, Wayan Sujana nlatarang, parikrama puniki wantah pangupaya sajeroning nglestariang kesenian angklung, sané ring pungkuran puniki sayan katilarin. Kekhasan angklung Buléléng itu daunnya lebih dari lima. Daun enam, daun pitu, daun kutus. Tapi kalau angklung selatan namanya angklung kelentangan, bunganya empat daunnya. Dia dimain di nada empat. Nah, sekarang kalau di Buléléng, dia mirip bermain di nada lima. Pengembangannya menjadi enam, tujuh, dan delapan, supaya meleluasa memainkan gamelan-gamelan yang lebih dinamis. Nah, itu justru kita dorong supaya estafet daripada angklung ini tidak terkesannya adalah angklung itu untuk anak mati, kemudian orang-orang tua, kuno. Sekarang lebih banyak kita dorong yang memainkan adalah orang-orang muda. Ternyata dengan usaha merdangga ini, kebanyakan pemainnya adalah anak-anak muda. Jadi 70% itu. Nah, itu yang kita inginkan, kita dorong untuk supaya angklung ini menjadi dicintai oleh anak-anak muda. Kesenian angklung taler kajantenang ngedautin manah wisatawan dura negara. Napi malih wénten wisatawan sané sampun wikan makudang-kudang gending tetabuhan angklung khas Kabupaten Buléléng. Lima, ya. Apa aja? Liar Sama, Sekar Kamuda, apa lagi? Sekarang belajar Sekatian. Sekatian. Ya, itu cara Buléléng. Lagu klasik. Ya. Majanten jagi dados gegem, yéning para yowana ring galahé mangkin nénten urati malih ring kesenian angklung. Yéning nénten kauratiang, kesenian puniki majanten prasida kaambil wiadin kaangkenin wewidangan tiosan. Komang Yuda, Bali TV.